ayuk lokthong ayuk lokthong Bobagra ayuk lokthong Dipramotha ayuk lokthong Dipramotha ayuk lokthong Kubuni party yakari phainai jogno sung khabai khobai lamsago Kubuni party yakari phainai sung khabai khobai lamsago Bobagra ayuk lokthong Diprasa ayuk lokthong Bobagra ke jai Dipramotha ke jai बुमुंखा अंजलि दे बोरमा आं आगे जे खरायो जे युवको खराके आदेप्ति खराय माने परे जां दाउ बिजेपि खराय सिनि बबागरा मकनि मुक्ति यरय सिम्बो दर दर खतमान गो समुद्र गुखा ना कोन आमबाय बलाय गुखा belai hambai chini ko borok news media rok no sungtini o jaga o 46 nong surma kendro ni busuk ko polling station number busuk ro 36 polling station oro jeng thaika door to door jeng thangnai tini o jaga jeng nukha chini khoroksa chakra juk tai bini nok nukung o jaga o 8 jon voter tongo jeng khnaka ke oba haike no borok sekang nismi borok bahaino IPF tirogo samung khlai tongo hinpano borok paithak nai nei khaje Bubagrani mokoli muktui nugui borok soimalia jengno thaisingo saikhnari kha Bubagrani je mokoli muktui tei dofani bagi je sacrifice khaipemani kabang ma asuk thai kotor bini tongthok chathok bebak no yakari Bubagra je satung hnya watui hnya nobar hnya khai je khaprumui tongmani dofani bagi khanangai bini sak chaya tutui phano je sopre jagei dofani bagi bo samung tangtongman abono nugui bongni bekha soilia jeng jesa panung situng Bubagra no logi suk sinai ni borok tini oro khabai khubai phaimani bagi jeng o jaga tini lamsago chini logio tongo chini okra bai monihar chini takuk jiten obai ke teu kobangma chini timo tongo jeng oro phelejak tongo o jaga ro norok nukha je tini o jaga tongnai borok ni buta tongo plus nokni borok bote phatar rok baksa tongo tabuno jora jot manjakliya hinpano bongoro 8 jon butar tongo borok 8 jon butar khabai khukbai no Bubagrani je thanchani mario aro yapri sesuk sinai ni borok ni gosika ngai cheng borno jeng khabai khukbai no lamsogo tai buskangni salrogo borok ni bisingtei tebo borok tubui phaian nei jeng bo khaklayo tangi hingkai Bubagrani akubui ni lamano kebo kasui manya abono Bubagra jungno logiri kha jeng tipra do farok thanjang kha belai hamai